Lo único que quiero es paz. Paz en mi vida. Ya no busco tenerlo todo. Solo quiero aprender a vivir despacio, paso a paso, crecer lentamente. Quiero entender cada día un poco más mi paso fugaz por este mundo y disfrutar de las pequeñas maravillas de la vida, como sentir el calor del sol en mi cara, sentir el murmullo del viento o el pasto entre mis dedos. Quiero mirar el cielo sin prisa, escuchar el silencio sin miedo y sentirme en casa incluso cuando estoy solo. Me cansé del ruido, de la competencia.